Jakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib
Kung nasokal do pabahenanmu, binahen ni hati bulon ni gogom ikon marsoba tuho akamusum. Haleluya. Pertang yang mahita, ale Tuhan debata para sirohan nasumurung, didok hatam do, ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tuhasangapon, tay parrohai mahami, asauduk hami tulomone roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asatotong makirim dihaheon, dohot dihasangapon sugut silehononmu, tuakan naporsea diho. Amen. Hudulman. Bagaimana patik ni debata di minggu ta dari mingguan imasian patik na parjolo satu patik na paupaton patik parjolo audor jahuba debatam ni na debatata yang jadi marakup au bahenonmu debatam pati paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi di bagasan aik na di toru ni tano ikon tung yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon yang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dusugut akan namar sineang di guarna patik paupaton ingot hamu ma pabadiahon ari minggui dinaono mare ma ulahamu nasa siulaonmu alayang go ari papituhoni ari paradianan ni jauh bade batam doi yang jadi homangula yang go di ari nasa sadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahanmu Rodi isini hutani halak pe na mangibati hutam ay di naono mari do di topa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana di hari papituhoni di bayani do ubain na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nai jala di perbadiai congoni ma sahat ni patikna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai rak mahita madok ale tuan debata sai pargugui mahami mangulahon naobar tu patik mi. Amen.
Tatopoti madosat nagudangi tua dopan di debata martang yang mahita di bagasan rohata. Alai Tuhan debata amanami pargugo na suhatu dosan para si roha midahami nadangolon narodohami tujulom manopoti dosa nami nagudangi di bagasan hajahator dohami tubuh jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sianak kadalanmu masay gudang dopa ngalosyon nami di patikmu alai ingot mahami alai Tuhan ala ni denggan ni basam dohot asini roham say unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalosyon nami sa ingot mahami hopartuasi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu alai Tuhan Yesus parpamuati maroham di dosa nami nagudangi amen tabigima baga-baga taringot tuhasisan di dosa songonodo hatani Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalaw sim songot nobun jala songot nobun manorop aka dosam say mulak mahotuau ayaw do si paluaho pasangapon madi dibata na di Banua Gijang amin. Tabigi mahatani debata turpo epistel di mengguta sadarion sian sadakori kronika bidu 16 mamuka sian ayat 20 alu satu ayat 36 sada kronika bidu 16 mamuka sian ayat 20 alu satu ayat 36 tajahama margati soreng hamu aleaka margani bangso telehon hamuma tujahuba leon hamuma tutu tujahuba hamu liaon dohot hagugoon rayon ma maradopon ibana ale isini sadok tanoon hotma atong portibion dang tagamon humordit
marhasak-hasak malauti rodi isina, marolopolok maladangi rodi nasa na di sini. Madok mauliate mahamu di Jahoba ay nabasa do ibana ay rodi salileng ni liling na do asini rohanay. Pinuji majahuba debatani Israel yan nasaingan saat rodi saliling-liling na jalan rimbang soy madok amen jala puji-pujian di Jahuba ido sahat na mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa amen. Tidak ko mahaporsiaw tay songon na nihat didak ko nidongat ta sa haporsiaw di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu na suhatu dusan na tumapalangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai imanatin luburuhan ni si Maria nagabi-gabi sa tod di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumam na bernit di panghuman ni Silatus na matetarpajol na ibana di hau punor silang na tu at banu aturu dung ditanom na mula mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lauhud dulu siamun di debata Jahuba amanai pargugo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sugot tu tanoon manghumi halak na mangulo dohot na mate au porsea di tod di porbadia dala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dihasisan di dosa doh dihatai nama dok mula mangulu sukut daging ni halak nong mate doh dihanguluan nasora suda amin. Mari demakur ina.
Shalom. Shalom. Oras madiak kadamang dainang hahaanggi na pinaribot dohot na po sa bulong. Dohot hita na liat na lulo na di bagas yoron. Dohot na di saping ibagas yoron. Songoni nang di gedung sopogudang. Ison hami jongjong panitia laho patol hason. Sa sitong na niyan, julutikting man yan, asa sudi hita rak maboto. Alaniaha do panitia jongjong di podiumon. Naparjolo adong di poin 9 ima masohok ma nina huriata hami panitia pembangunan. Sa sitong na molosian SK sahat tu tanggal 10 pa Agustus ma kami masohot. Tinggaman yan siya Korea molo masohot kami julo adong ma verifikasi taringot tu pendanaan. Nung gok di pasahat tamuna lumobi ruas laho mangurupi pembangunan rumah pastori 50 unit. Jala nunga sipul dibangun, nunga diingani aka naposoni Tuhani aka paditata siya mulai padita resort sahat tu fungsional. Alani sa sitong na molo masohot kami alalang jupang gopetikina tu tanggal 10 pa bulan Agustus. Denggaman yan jolo diverifikasi aka pendanaan dohot na asing dungi serahonon nami ma secara langsung ima pembangunan ni rumah pastori dohot asbuilt drawing asa adong anom molo adong nanaing renovasi muse adong gabbar sipay huti-huton amang inang dada dohot be panitia laho manggarar aka utang ni panitia ima tu pemborong molo tabereng ditikting sadarion godang nga 100 juta. Dohot do kami marsermon di tanggal 10 pitu hari Jumat di Paluas Huriay do kami makatay. Di do uluatta di bubarhom manin na jadi hudok kami dang do peamang alana kami olat ni tanggal 14 Agustus pe jolo sipul do bainon nami sude jala di pasongcok kamu do kami di jolo ni akan atorop di ojako kamu kami gabe panitia apeduk sonari mariswang lalai dak pola boha nung ngasongoni hura peraturan ni huriata hujalo kami mai di bagasan las ni roha udang dope nian nanaing sulah honota jala ala nunga diambil huria pembayarani dak kuboto hamian non mananga dia alai tongonima nang dihita panitia guaraku do sada-sada ala nang masohot hita jadi siak kuria hiam manianon guaran na hita ia penasehat ima amang MR silain JM Nainggolan CBW Pangaribuan Ketua Pembangunan Hami Sadirima R. Siagian Wakil Ketua LM Siregar Sekretaris Ima Situa Emeritus Lubis Napadua Komose Bendahara Ima Situa M. Limbong Koordinator Halimbong Setabi Halimbong Koordinator ima di bidang pendanaan amang situa M. Marpaung. Anggotana ima Hasi Tumorang SH. Napaduahom muse C. Hasi Manjuntak. Patuluhon amang G. Silitonga SHMH. Napaupaton ima B. Tapubolon. Napalimahon amang R. Ranto Rajaguguk. Di bidang teknik pengawasan ima amang W. Huta Barat dohot amang B. Sipahutar. Di bidang humas ima amang DH Simajutak Ramses Rajaguguk
amang Profesor Dr. B. Siregar dohot situa J. Si Galingging. Molo hujahaw pe di sonak kagwarima nitia tarajumi mamang dang mangula behita dang loza behita meninggal hok keluarga ta dinama rapot kita sehali saminggu. Jadi molo pe di sakapi huria songoni di bahen ba dak satu atta be dak satu atta huria ma nasari di si. Jadi na didok di si molo pe songonon odo perahaya terjadi masohot di bahen panitia sasitonganian ala berlanjut do amang inang ulaun ni panitia pembangunan tarajumi do dakya so pembangunan di garijata saya dong go nahurang selesayo na dong go muse isakapi huriai alai dak terpilih do pe panitia na baru so ngonom mahami inang so tungro adong rupani roha satabi bolon so tung adong rupani rohana negatif dihamunak kamang inang nasa gugunami hubay kami tu garizon nasa upaya nami mengalului dana hubay kami tu garizon. Jadi mulai ate dohonon nami tu hamu amanami inanami na posobulung doh pemerhati naung mangalehon rohana dohot sude donator di luar gereja HKBP mauliate di hamu amang tabbama akka nauli na denggan di pasahat tuhata tu hamuna akka na mangalehon rohana tu pembangunan ni rumah pastorik imara hatas yak kami amang mula dong akka nalipe akka pakkatayon namin na sailaon mapamuati rohamuna asa gala-gala si teluk merdagul-dagul mulongak kahata na salpu nengit mahamu mga pulapul. Horas madihita butima. Oras. Shalom. Shalom. Amuna donga saha porseau di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Adorak so hujahaho kami odolan nitikting ni huriata di hari Minggu sadarion. Atas goarni parhalado HKBP Yogyakarta. Parjolo mahu pasahatami hata horas-horas tuhita saluhutna. Doho tuakadongan na oddo perap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasahatami matabe di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Oras. Udutusi hujahaho kami ma oddolan ni tikting di huriata sadarion. Tikting na parjolo goarni mingguta sadarion jubilate namar lapatan marolopolop tude batama alesa doktano otar surat di pesalmen 66 ayat sada. Doh topikna las rohaku jala marolopolop soaraku. Napaduahon pakobasion jamita amang padita Ucok Fernando Hutasoit MTH ageda amang situa El Lumban Raja SE tikting hamisat diri situa Rosana Borusiahaan pakobasion dina asing tapai hutihut masongon naung tar surat. Tauduti tuna mangihut pertangyangan wilayah di bagasan mingguon dipatupa di wilayah tengah, utara, timur, barat. Tuan rumah partikian tapai hutihut ma hobar tunaung tarsurat di layar. Suak songoni nang ulaun ni kategorial di bagasa samingguon songon naung tarsurat. Asa sudema ruas ni huria mangihuto pertanyaan hobar tu wilayah nabe jala mangihuton PA hobar tu kategorial nabe. Tauduti tu warta nomor 5 parmingguan bahasa Inggris manang Sunday service. Di hari Minggu nanaing ro tanggal 3 Mei 2026 parmingguo di pukul 10.30 di Patupa Huriata do parmingguo bahasa Inggris manang Sunday service. Asaria marwakana poso
suak songoni nang akaruas pe laho madohoti parmingguoni. Namangihut ulaon par guru malua reguler, obar tu program par guru malua reguler di patu pado akka ulaon, ima na parjolo retreat sekaligus ujian tertulis par guru malua, namangihut ujian lisan rapon natorasna, diuduti dohot malua di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 di Parmingguon pukul siawip. Warta napa bituhon parheheon ama seresot HKBP Yogyakarta. Hobar tu program kerja naung disusun tu parheheon ama saresot HKBP Yogyakarta di patupa aka kegiatan namangihut kerohanian, olahraga, hiburan, menguduti mamuse pesta puncak parheheon na dipatupa di hari Minggu 2 Agustus 2026. Asanariko tu teknis pelaksanaan di patupa paraboton nahobar tusi. Adorak so parheheon ama saresot di patupa ma parheheon ama khusus HKBP Yogyakarta na didohoti sude wilayah. Asa mangarade ma sude ama laho madohoti ulauni. Jala aka hasil kejuaraan ma nagabe calon tu parheheon ama saresot. Laos duksi pulan nopat jahaon wartaon hupasahatami partikian tu ketua seksi ama laho patol hason pasahato pada panuturion taringo narikot tu parheheon namai. Warta napawaluhon pertangyangan parhalado dohot keluarga. Di patupado pertangyangan parhalado rap dohot keluarga di hari Jumat 8 Mei 2026 pukul 10 pitu wib. Majabui ima parhalado wilayah utara. Pinangido ma haradeon di parhalado suak songoni dohot parhalado emeritus sian HKBP Yogyakarta dohot keluarga. Tauduti tuwarta na pasiahon laporan pertanggungjawaban panitia pembangunan periode 2024-2026. Di persermonan parhalado na di hari Jumat 17 April 2026 nunga dipasahat laporan pertanggungjawaban panitia pembangunan ala naung siko pembangunan rumah pastori 3 unit. Untuk selanjutnya akan humurang narikot tu pemborong godangna 100 juta rupiah ditanggung jawabi oleh Huriata. Jala marhite tiktingon macohok ma ulaun ni panitia pembangunan. Mau lihat godang ma di pasahat turia tu sude panitia pembangunan naung uli dengga patupahon 3 unit rumah pastori. Macai dengga situtu. Sai di pargogo itu hatama. Tauduti tuwarta napa 10-hon. Sumbangan inventaris huria di Jalosian NN Jakarta, ima kertas HVS ukuran polio F4 godang na siarim, ukuran A4 godang na onom rim, diuduti museng dohot sapu 4 pieces, setdog godang na 3 pieces, kantong plastik sampah godang na 1 pack, mau liate matu keluarga na pasahaton, say ditabay tuhat tama pasu-pasu na dinasida. Warta na mangihut na pasapulu sadahon bajar, sadarion iman na pinatupani iana kota na posobulung. Asarade mahita laho manguru pinasida. Tauduti warta tu pasapulu duahon, kis gereja HKBP Yogyakarta. Adong dua kis ni gereja tanah parjolo ima kis BNI. Na marhadomuam maon tu tok-tok ripe dohot tu sumbangan pembangunan. Na paduahon ima kis BRI na marhadomuam maon tu gugua tahun manang pelia bulanan. Tu hamuliateon dohot tu sumbangan. Tauduti tu wartana pa 10 toluhon hapor luat tu pembangunan tajaha masongon naung tersurat
Taudut itu napa 10 ton mengalului pangajari tu guru sekolah minggu, bajar-bajar, manang remaja, multimedia, song leader, tim musik, dohot, operator sound. Pinangi doma turuas naukap rohana lahu mangurubi pakko basio di huriaon. Asa pasidohot mamelehot dirina laho pauli-ulihon akan narikot hobartu talenta nabe. Asa mendaftar matu situa manang tu sekretariat huria. Tauduti tu wartana pa 15 pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubu dohot pardonga saripeon. Saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun. Turuas nama ngolopon ari hatu tubu dohot nama ngolopon nahot ripe mamuka sian 25 April sahatu tanggal 2 Mei 2026. Marlas ni rohama yang go partigori mangasahot Jahoba jala marhaposat tuibana jala mamuji-muji masude akanati gorrohai tersurat di Pesalmen 64 ayat 10 sada. Tauduti tu wartana pa 10 onopon ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagale dope pamatangna di bagas nabe. Tatangnya koma akadongata namar sahid di rumah sakit suak songoni dohot na di bagas nabe ganub. Saitumibu mamalum jalahipas di pargogoi dohot di pasu-pasu tuhatta. Wartata namangihut bunga langgatan di parminggota sadarion imasian keluarga ADA Hasugian EF Borusitopul. Mau lihat tema di keluarga jala saya ditabai tuhatta ma pasu-pasu tunasida. Tahun 2026 nung ngata pasiat. Dia karuas nanaing manubang bunga di langgatan boima mangisi di tahun 2027. Asa menghubungi inang situa Randa RLC Borunadeak nomor kontak person tertera. Tauduti Bibel si Jahaut di mingguon mamukas yan ari Senen 27 April sahat tu ari Sabtu 2 Mei 2026 tajahama songon naung tarsurat suak songoni nang jadwal haret tahun ni huria di parmingguon ni huriata mulai sian hari Minggu sadarion diuduti tu hari Minggu 3 Mei 2026 hari Minggu 10 Mei 2026 sahatu hari Minggu 10 Mei 2026. Tauduti tu wartana mangihut ima parhepengon sia tanggal 10 April sahatu tanggal 10 April 2026 tajahama songon naung tarsurat di layar songon ima tikting di huriata sadarion horas madihita saluhutna. Dok hatama sian seksi aman ni huriata. Shalom. Halo. Mau lihat tema di Tuhatta. Mau lihat tema di Pungatta. Yang kami hormati, Amang Pendeta Hutasoid, Amang Inang Parhaladu AKBP Yogyakarta, yang kami hormati dan kami sayangi seluruh jemaat AKBP Yogyakarta. Sesuai do titing bahwa seksi AMA telah terbentuk minggu lalu. Di seksi AMA adong program naung digariskan oleh pusat atau gereja HKBP lima Parheheun AMA. Parheheun asal kata sian hehe, bangkit.
Jadi dak kalau sonari adok parhihiyon. Siyan na julo ngadong parhihiyon. Buaset ko nadok parhihiyon. Na mangaram yang rimangi doraka parhaladu nahinan bahwa secara khusus di hita ama kurang aktif di huriatta. Jala ido na tadapot sonari di HKBP Yogyakarta. Kurama hanya satu, Immanuel. Jadi yang dia dung terbentuk seksi ama, bangkit ama-ama na asing. Songon punguan Korina, adong Ina Kamis, adong Priscilla, adong Ina na asing. Mau luboy niyan pangiduan kian seksi ama asa sudehita ama kalau dak salah jumlah ni kakak di huriat tahun 400 kakak asa boy reta hita saling berkenalan lao membangkitkan semangatnya kahita ama asalam tubuh akan hal-hal yang positif di huriat tahun. Jadi saling berkenalan, saling membaik perlombaan. Di perlombaan itu sangun titing nakening, adong 3 kategori, kategori olahraga, dulu kategori catur, badminton, dohot tenis meja. Kerohanian, cerdas Alkitab, cerdas cermat Ukuende, dohot vokal group. Di bidang natolu hiburan aka nadong bakat na mangalopa iwat kesempatan mangalopa ayam na pinadar dohot perlombaan pecahkan balon dohot tebak gambar isongonima himbauan sian seksi ama anggi ama dihita sudah ama tanpa terkecuali nadong di huriata. Mari kita bergandengan tangan lau patuduhon bahwa kita semakin semangat aimolo semangat akamai semangat mensudia kagen lengta lau berpungu-pungu lau saling berlomba untuk membawa hal yang positif secara khusus di Huria HKBP Yogyakarta. Dari tuartama na mangrupi hita, jadi pestai anggo di intern ama untuk seleksi di bulan Mei isema na majuan non di pertandingan serasot HKBP Hok Pagaran isema kejuara seni ima na bertanding tu HKBP Pagaran. Anona ke pengumuman siap panitia melalui WIK atau wilayah akan kami sampaikan dohot pengumuman ano di duluan. Tunggunima hata huhua sisa kami molate madihita saluna molate. Meredema Korama Immanuel.
Suri
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Horas. Hurian itu hatta tabukama turpuk jamita di parmingguan sadarion sian ulau niaka postel bidudua ayat 22 rodi 20 walu. Ulau niaka postel bidudua ayat 22 tu 20 walu. Kisah para Rasul pasal 2 ayat 22 sampai 28. Ujau kami ma di hata Batak, hamu aka hala Israel, tangiho kamu ma hataon, di patadapon debatado tuhamu, Yesus nasian Nasareti, hinorhon ni hagogoon, halongangan, dohot tadda, akana pinatupa ni debata di tonga-tonga muna songon naung binoto munai marhite siantangan nina so marpatiki digatukon jala di pusahamu ibana dung di pasahat debata siantahina nahoti dohot sian pamotuan nahian ibana do dipahehe debata dung diharhari bernit ni hamatean aidada nahatiopan hamateani ibana aimar hahonaan tu ibana do padok ni si Daud toktong do huida tu haki di jolokku ai di siamukku do ibana asa unang humor ditau alani i las dorohakku jala marulup-ulup suaraku dagikku pe maradian do uhud makirim aidang pasobonmu diriku di Banua Toru jaladang luaconmu nabadiami marnida habusuhon nunga di pabotohoko tuau akadalan hangoluan gohanmu doau halalas niroha diadopan mi ima sahat ni turpuk akadongan sahuria nunga masuk kita tu minggu jubilate nomor 8 marulup-ulup bersorak-sorai di minggu jubilateon hurian itu hatta sude hita di arahon sude hita di togihon sude hita di jo au rap dohot hamu asa marlup-ulup marlas niroha molo marlup-ulup dakkolan marlup-ulup buti ikon adong tindakan ido ubahen molo jubilate di hata latin marlup-ulup marhite suara nagugo bergembira dengan suara yang nyaring suara yang keras bergembira dengan suara yang berteriak ima molo jubilate ima molo digoar mingguon bersorak-sorai jadi ikon tarida mas sian pambahenakku sian rohakku sian suaraku ikon marlup-ulup bohama hita nakinga nakama kenang lahomarede siat edina parjolo anon sahatu edina parpudi gugu-gugu do nakinga kita marede manangdang molo dang gugu-gugu hita marede berarti dang sahat dope minggu jubilate di hita
ikun gogo-gogo do marede baboa na bersuka cita hita di mingguon aledak kuboto atik nadong do solhot di bagasan pikiranna, atik nadong do solhot di bagasan rohanai, ubahena maul ibana makuling, maul ibana marede, maul ibana marolop-olop, maul ibana bersuka cita di minggu jubilateon. Adong do nasongoni tutu rotu gereja, udul, partangiang, itor tumatangis, itor Roma iluna, adong do ruas tutu nasongoni. Jadi maredepe songona maol, ala adong do sialana di bagasan roha, adong do sialana di bagasan pikiran, mandok sidohonope, mangedot ede puji-puji ape, songona maol. Atong hamwakamang hamwakainang asa sahat mana pinangido ni minggu jubilateon jala diarahon ma aurap dohot hamu diturpuk jamita sadarion tapayut ihut ma jamitata di bagasa sadarion marhite topik ima nang tersurat di warta jemaat mana ditikting las rohakku jala marlup-olup suaraku. Ima molo topik dihita las rohakku jala marlup-olup suaraku. Songon dia ma baheno ni si Petrus boi nasida rap dohot dongan na apostel marlas ni roha dohot marlup-olup. Imana parjolo suku-sukun napa duahon molo boi do si Petrus nama jamitahon turpukon ujuro torop halak tu Jerusalem nang digohito di porbadia si Petrus menjamitahon jamita tarengo tutuhat Yesus di bagasan huaso nang ginonggoman itu di porbadia di bagasan rohana sonang rohana olop-olop. Apakah Petrus memang dung digohito di porbadia ibana dung marhite rohana olop-olop ibana memang dangadong be paru kilo ni si Petrus dot aka apostel na asing manang nakingan di ayat 24 25 tarengutus si Daud tiki marlop-olop si Daud tiki mamuji-muji gori debata si Daud hobar tu padok di si Petrus di ayat 25 memang naswadong do paru kilo ni si Daud memang naswadong do hapor suho ni si Daud ubahin na mampu ibana boy ibana marlop-olop hamwakamang hamwakainang omma nanaing patorangon turpukon dihita. Kalau orang yang bergembira dalam Tuhan, orang yang bersuka cita dalam Tuhan, bukan berarti dia bebas hambatan, tidak. Bukan berarti dia tidak punya masalah, tidak. Petrus dia banyak pergumulan, apalagi Daud dia banyak pergumulan. Alai, pergumulan di si Daud, pergumulan di si Petrus dot aka apostel na asingi. Marhite rohana sonang, marhite tod di porbadia, marhite rohana olop-olop tu debata. Aka parukilon di si Daud nang tu si Petrus di taluhon ibana. Atong hamwakamang hamwakenang di poin na parjoloon nang tuhita saluhutna nang au nang hamupe. Saliling na mangulu hita. Saliling adong ho sa hanguluanon. Saliling ido adong akasipikiran. Dagita he. Saliling ido adong akahaporsuhon. Ido labani halak na mangulu. Ikon marpikir do. Ikon adong akaparukilon na. Atong tabereng masih Petrus na king do si Raja Daud. Nang penasida tutu. Gok akahaporsuhon na. Alay dang suddat bahenuni akaparukilon marhite rohana marol olop tu debata. Alaniyaha
ala di hati dakon di jami tahun si Petrus do Yesus nungahehe sian hamatean. Kebangkitan mengubah pola pikir para murid dari yang tadinya mereka ketakutan, dari yang tadinya mereka hidup tanpa harapan, dari yang tadinya mereka hidup dengan kekhawatiran. Dengan kebangkitan Yesus terjadilah transformasi pemikiran, perubahan pola pikir, perubahan perspektif atau sudut pandang. Marhite haheuni Yesus imanaking na di hati dakon dohot na di jami tahun si Petrus gabe mampu manasida bersuka cita. Atong hamua kamang hamua kainang urian itu hata di minggu jubilat ayon ikon mampu do aurap dohot hamu marulup-ulup. Adong do beda ni halak na jonok tu debata dohot na sojonok tu debata di bagasan roha na marulup-ulup. Ahma bedana na perjolo orang yang dekat dengan Tuhan, orang yang dekat dengan Tuhan sumber sukacitanya ialah karena Allah. Tetapi orang yang tidak dekat dengan Tuhan sumber sukacitanya ialah karena pencapaian, karena hasil, karena materi atau situasi yang menyenangkan. Sekarang mari kita berpikir, apakah saya dekat dengan Tuhan atau apakah saya kategori orang yang tidak dekat dengan Tuhan? Selama sumber sukacita saya karena hasil dari pencapaian, reward, hadiah, materi atau karena situasi, berarti saya dalam kategori orang yang belum dekat dengan Tuhan. Tetapi kalau saya dalam kategori orang yang dekat dengan Tuhan, sumber sukacita saya ialah di dalam Tuhan. Na mangihut ahado beda ni halak na jonok tu debata dohot na so jonok tu debata molo dibagas salah siroha. Ketahanan dalam situasi. Orang yang dekat dengan Tuhan nang pegok ragam nia kahapor suhon aka parukilon aka si pikiran dalam badai kehidupan kesedihan atau penderitaan, tetapi sumber sukacitanya tidak hilang. Itulah ciri-ciri orang yang dekat dengan Tuhan kalau dia bergembira. Entah dia sakit sekalipun, dia tidak kehilangan sukacita. Entah dia bangkrut sekalipun, di PHK sekalipun, dia tidak kehilangan sukacita. Entah dia rugi pun dalam jualan, dia tidak kehilangan sukacita. Entah tidak dapat target pun hari Senin besok, dia tidak kehilangan sukacita. Karena sukacitanya bukan dari eksternal, bukan dari reward, bukan dari hadiah. Alai lasni rohana sian debatado. Tetapi orang yang tidak dekat dengan Tuhan, kebahagiaan akan hilang ketika situasi berubah menjadi buruk atau saat kehilangan tidak terpuaskan. Halak na sojonok tu debata dung so dapot na be target na sian olup-olup nai gabe berubah magabe ungut-ungut, gabe gokma penyesalan, bahkan mencari kambing hitam. Ima halak nolo sojonok tu debata na mangihut tujuan dan sifat orang yang dekat dengan Tuhan. Sukacitanya adalah kekuatan untuk menopang dan membawa kedamaian. Jadi nang pe molo hanak na jonok tu debata, nang pe dang dapot tu target, dang dapot tu penghasilan sadarion, nang pe rugi au, nang pe di PHK au, tutudo molo sen emosional paet doi, paet. Boy do marukil rohani ba molo di PHK sen perusahaan boy. Alai ibana pitor positive thinking ma. Pitor diubah ibana ma pola pikirna. Alani ahado au di PHK misalna. Alani ahado au dapat harugian di tiga-tigaku. Alani ahado naso dapat target di hari marsogot. Alani ahado. Ikon evaluasi maibana tutu dia menerima keadaan hidupnya. Dungi di bereng ibana ma. Dia yakin
bersama Tuhan, aku akan mampu melaluinya. Ima molo halak akama kenang menjalani kehidupan ini, marhite ragam ni akka parngoluanon, susah senang bersama Tuhan. Orang yang dekat dengan Tuhan, dia mampu untuk bersuka cita. Nuaing di paulak maturpuko nakama kainang tuhita saluhut na naro di parmingguanon. Boha, songon dia mahita na manguluon. Halak na jonok tu debata. Halak na ringgas martangiang tutuhani. Halak na ringgas tu parmingguan. Ikon di patari dahon ibana mah mampu do ibana bersuka cita, saya mampu bergembira, saya mampu bersorak-sorai, entah apapun keadaan yang ada pada saya. Ido ubahen memang toho doi nadidok ni halak Batak hamoraon hagabeon nasangapon toho doi alay ikon digijang ni ido hata ni debata. Unang gabi hamoraw na sangaponi digijang ditoru mahata ni debata. Ikon digijang ni ido hata ni Tuhan. Molo so gabi hamu amang buha sudat maulop-ulopmu. Molo so mamora hamu inang gabi marukil mahamu. Molo so sangap hamu amang buha marsak mahamu. Ala ima nakingan hamoraon hagabeo nasangaponi, ima terpatri, terpatok dalam pikiran orang Batak. Betul, memang betul, semua orang mencari itu. Tetapi kalau nggak dapat bagaimana? Dang namartua behita. Kategori orang yang susahlah kita. Kategori orang yang menderitalah kita. Atau orang yang sialkah kita karena itu? Tidak. Harus berubah pola pikir orang Batak. Ikon digijang dohatan di debata baru PH morau nagabeon hasangapon. Molo sadapot buamang dak danak bawa. Holo dak danak boru buha marukil mahamu. Bisa lo kamu mah debata. Molo sadong dope parena konon di hamu amang buha marukil mahamu. Solo beha umar minggu. Holana kontrak terus di perkerejo, holana kontrak mulai marumur 25 tahun kontrak terus HP yang peciun, holana kontrak dak kaya gabe pegawai tetap HP hasangapon hamoraon atau marukil mai baru pani. Harus berubah pola pikir kita manginang, harus berubah. Betul kita berusaha untuk mendapatkannya, tapi ingat di atas semuanya itu firman Tuhan nang pedang dapot tui na toluhana king ale toktong doau di bagasan las di roha toktong semangat au tu gereja, semangat au marminggu, semangat au martangiang ala porsea doau adong do sakap ni debata na dumenggan sian nahu hirim. Ada rencana Tuhan yang lebih baik. Ada keinginan Tuhan yang lebih baik daripada keinginanku. Ikon i mahalak Kristen nakama kainang, halak Kristen, halak Batak Kristen, naung digohi to di perbadia. Naparpudi. Molo olo hita tutu manjahatur pukon sahatu parpudi ni turpukon di bidu duawon adong do di ayat 37. Ima responi hala Israel naung manangihon hatani debata na pinasahatni si Petrus. Adong respon, ahama respon na di ayat 37 di dok. Aha nama si bahenon nami alia kadongan. Ditangyo na kahala Israelido hatani jamitani si Petrus. Masuk maturohana. Tutu. Jesusiro si palua. Masuk marok turohana dungi respon nai manaking nahujah ayat 37. Apalah yang harus kami perbuat? Lapatana masih bahenon nami asa malua kami. Siak kamatean na sa lenggilingna asa dapot nami hangoluan na manoktongi. Denggando respon di ayat 37.
Akadongan sahuria on mapoi na paduahon. Jala on mana godang tantangan dihita. Gok dohalak sonang mambege jamita ni salak par jamita. Banyak orang yang suka akan khotbah seseorang. Banyak. Bahkan wah gini eke khotbahnya eke ini. Suku-sukun. Berkuasakah khotbahnya mengubah hidup kita? Diubahkan khotbahnya ke kita? Tak hangoluhon do jamita ni parjamita? Suku-sukun maaf kamangkay nang. Berubahkah kita setelah dikhotbahkan oleh sang pengkhotbah? Atau holan eke mantap. Hala Israel di ayat 30 itu dak kolan songonon dung dibege jamita ni si Petrus alai ibana maka ngoluhon jamita ni si Petrus dungi ayat 30 walu dung didok si Petrus ma bertobat mahamu 3.000 halak baiko kamu mah 3.000 orang bertobat ketika mendengar khotbah si Petrus. Bukan karena khotbah si Petrus yang jago, bukan, tetapi firman Allah yang memberkati khotbah si Petrus, sehingga ketika orang mau mendengar khotbah sang pendeta, Roh Kudus berkuasa di dalam dirinya dan ada perubahan sehingga terjadilah pertobatan. Alani iya kama kena ngagodang nuaing aka jamita tabege jamita minggu pertangyangan ra adok kamu na ringgas membege jamita ni sian aka renungan di WA manang sian YouTube. Mari unak kolan si pananginangi hita di jamita ni aka parjamita ikon dohot do tutu bangolu jala dihangoluhon jamita ni si parjamita ima hita marhite-hite tod di perbadia asa ima tutu adong transformasi perubahan. Ternyata aku berubah karena khotbah yang disampaikan oleh hamba Tuhan. Ujungna gabe debata mana sangap Allah hatani debatado na mengubah diriku dung hubege jamitani naposoni Tuhani marsangap matuhani Allah mampu doa berubah bertransformasi menuju ke lebih baik lagi. Amin. Martanyang mahita. Mulia tema diho ale Tuhan. Ikon mampu dohami. Di bagasan rohana sonang. Marulup-ulup. Las rohanami. Nang peragam ni aka parukilon. Ragam ni aka hapursuhon. Nasonggop noeng di bagasan diri nami. Aledang gabe pangambati parukilon ni. Manang hapursuhon ni laho mandok muliate mengucap syukur bersuka cita di bagasan Tuhan Yesus. Songon hamateani. Dang haabatan ni hamatean Yesus Kristus hangoluanido nuaeng nang dihami. Terpuji maguarmu Tuhan Allah hangoluan mi hangoluan nami doi dang tu hamatean behami hamatean seling-iling na daw alay tu hangoluan na manoktong ma ganup halak na porseya bangolu matod dinami bangolu masemangat nami bangolu mahaporsyon nami ima dasor ni hami lahu marulup-ulup tatap maruasmon Tuhan. Nasida na marukil dia kaparukilon. Nasida dari bagasan akasihirimon. Akan namar sahid makirim di haipason. Natarboban di parumah tanggaon. Tuhan pamalum ma. Lehom pakirimon. Nama sihol di paranakonon. Toktong nasida makirim di bagasan lasni roha. Ala tik kini debata idu na nubenggan di hamia kana porseya. Dia kena makirim di parkerejoan pasaut maamang. Tua kena posubulung nami lahu tikina tutu nong tikina lahu berumah tangga. Patudu maamang siur kapritoddi dongan na mangulu. Ale Yesus Tuhan nami
Mauliate matutu nunga hubege hami nakingan barita ni tikting. Dia ka ulaon di tonga-tonga ni parhuriaon. Ima pertanyaan wilayah. Diganup wilayah nama kasuhuton. Paingot maruas ni huriam. Asaro. Ramoti nang suhut. Narade pasahaton bagasna. Gebe inganan parjupangan rap dohot ho. Dohot dongan nasaha porseaon. Dohot inganan nikah. Dohot aka ulaun kategorial nang ulaun ni retret aka parguru malua yang ako nami na neng borhat di tanggal 1 bulan Mei hari Jumat sahatu hari Sabtu nang di pardalanan petuhan nang dia kaulaun homatutu na mga ramoti Tuhan maulia tema dia karuas ni huriam nang pasahaton hamauliateon itonga-tonga di pembangunan ng huriamon. Dalam mauliate ma digacang ni umur dia karos ni huriam alam marulang tahun na sida bohoma di bagasan sa minggu 7 lanon dohot minggu na salpu nong tartikting guar na sida tutu ulang tahun pardungan saripeon dohot hatutubu las ni rohana sida las ni rohanami doi anggiat di umur na baru di semangat na baru di pakirimon na baru rap dohot Jesus matutu nasida mangula kaulaon na mulia tema nang di panitia pembangunan nasa lilingon makalojahon gugo sinadongan tiki nasida maulope nunga tartikting naking aka amanami panitia pembangunan macohot dia kaulaon alay yang go di ulaon parhuriaon dak ya nasida macohot toktong do di pasat nasida rohan ng pikiran na loh mendukung aka program di tonga-tonga ni parhuriaon sehat-sehat bema sudia ka panitia pembangunan kejang umur nasida diramoti nang dia kapinopar Tuhan mulak sian parmingguanon pasat habima diri nami dongani matutu akar wasmon na berkendaraan mobil nang sepeda motor pe patarusahat di bagasan hai pason atong mulia ti madiho marite Jesus say martangiang amen ita marede dohot pasahat pilihan
kita tu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileon leho na denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni seleon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami. Mandok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di banua gijang. Say pinorbedia ma goarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham. Di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion. Hangoluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata bohina tuho jala sayasi marohana marnidaho. Didopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala say di pasaor honma damena tutodim.